buraya kadar gelen değerli misafirleri, Ya Rab, her iki cihanda aziz eyle, kullarınıza ihsan eyle, ikram eyle. Bizi Müslüman olarak, Müslüman olmanın, mümin olmanın kıymetini bilmeyi, Müslümana yakışır bir şekilde yaşamayı, Müslüman olarak huzuruna gelmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Dirlikten, düzenden ayırma. Aramızda fitne, fesat sokmak isteyenlere fırsat verme Ya Rabbi. Ben diyorum, eskiden büyüklerimiz böyle peynirle, zeytinle kahvaltı yapmazlardı. Çorba içerlerdi sabah namazından sonra. Halise varsa halise yerlerdi. Ondan sonra tarlaya, bağa, bahçeye giderlerdi. Sabah namazdan sonra hayat başlardı. Şimdi maalesef sabah namazdan sonra hayat başlamıyor. Sabah işte namazını kılanlar belki tekrar ediyordur. Bir kısım insanlar yine çalışıyor ama o kadar çok tembelleştik ki saat 9-10'da kalkıp mesaiye gidiyoruz, işimizin başına gidiyoruz. Ama bizim köylerimizdeki bu gelenek hakikaten çok güzeldir. Özlemiştim ben. Muhtarımıza teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı bir hizmet için, bir iş için bugün buraya geldik. Birlikte olduk. Biraz önce Kur'an kursunun temelini attık. Allah hayırlı uğurlu etsin. Muhtarımıza, köylümüze, azalarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Buraya gelen sizlere de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu Kur'an kursunda Ahmedi Hane'nin çocukları büyüyecek, yetişecek inşallah. Bediüzzaman Hazretleri'nin çocukları büyüyecek, yetişecek. Molla Ahmed Ceziri'nin çocukları yetişecek ve büyüyecek. Arvarlı Efe'nin çocukları yetişecek, büyüyecek. Mevlana'nın çocukları yetişecek ve büyüyecek inşallah. Güzel ahlakla, temiz ahlakla, dinini, diyanetini çok iyi bilen, anne babasına çok saygılı, annesini babasını sayan, inşallah nesiller çocuklar bu köylerimizde ve Taştekne köyümüzde de inşallah bu vesileyle inşallah bu çocuklar yetişmiş olacaklar. Ben her yerde söylüyorum. Biz çocuklarımızı mutlaka iyi yetiştirmek zorundayız. Onlar bizim servetimiz, onlar bizim geleceğimiz. Hem bizim geleceğimiz, hem milletimizin, hem de ülkemizin geleceği o çocuklar. Biz çocuklarımızı gözümüz gibi koruyoruz. Onları yetiştiriyoruz. Yemiyoruz, yediriyoruz, içmiyoruz, içiriyoruz, giymiyoruz, giydiriyoruz. Aman ha düşmesinler, bir tarafları kırılmasın, dökülmesin diye titizlik gösteriyoruz. Sabah gönderdiğimizde diyoruz ki çocuklarımız kazasız belasız evlerine dönsünler diyoruz. Akşam evde bir araya geldiğimizde hanımla beraber, çocuklarımızla beraber şöyle güzel bir sofrada karnımızı doyuralım diyoruz. Hepimizin gayesi bu. Hepimiz bunun için çalışıyoruz. Hepimiz bunun için çalışmak zorundayız. Başka bir çaremiz var mı? Yok. Abi seninle gurur duyuyor. Estağfurullah, sağ olasın. Allah razı olsun. Biz de sizi seviyoruz. Biz de sizi seviyoruz. Her geçen gün sizi daha çok seviyorum. Sizi Allah için seviyorum. Allah bana burada çalışma hizmeti ve imkanı verdiği için Rabbime şükür ediyorum. Allah beni buraya gönderdi, nasip etti. Sizin gibi temiz insanlara burada hizmet etmek benim için bir bahtiyarlıktır, bir şereftir, bir ibadettir inşallah. Sizlerle beraber benim bütün gayem, derdim, Ağrılı hemşerilerimiz, kardeşlerimiz huzur içerisinde yaşasınlar. Namerde muhtaç olmasınlar. Aş ve iş sahibi olsunlar. Devletin getirmesi gereken bütün hizmetler buraya da gelsin diye gayret ediyoruz. Ve olması da gerekir. İnşallah çalıştığımız süre boyunca Allah'a şükür devletimiz zengindir, güçlüdür. Parası çoktur, pulu çoktur. Her türlü hizmeti getirecek kudretli ve kabiliyetlidir. Biz de bu hizmetimizi inşallah hemşerilerimizle beraber inşallah el birliğiyle, gönül birliğiyle huzurumuzu inşallah önce muhafaza edeceğiz. Çocuklarımıza sahip çıkacağız, gençlerimize sahip çıkacağız. Ondan sonra da hizmet bunlar hepsi kolay şeylerdir. Değerli kardeşlerim, bütün hizmetler zamanında gelir. Hem de hızlı bir şekilde, eskisi gibi değil. Biz bir söz verdiğimiz zaman o sözümüzü de hemen yerine getiriyoruz Allah'a şükürler olsun. İnşallah köylerimizde de, ilçelerimizde de en güzel hizmeti getirmeye çalışacağız. Köylerimizde inşallah şimdi parke makinesi kuruyoruz inşallah. Çünkü mesela köyde biraz önce de gördüm çamur mamur inşallah. Köylerimizin işini parke taşıyla döşeyeceğiz inşallah. Bu çamurlardan kurtulacaksınız Allah'ın izniyle. Bu sene grup köy yollarının asfalt işi bitiyor.
Allah nasip ederse. Bütün grup köylerimizi bu sene asfaltlarını bitiriyoruz. Daha sonra büyük köyler, daha sonra küçük köyler diye devam edeceğiz. Gelecek sene inşallah büyük köylerimize gene 10 dönüm ve üzeri arsa bulduğumuz takdirde hazine arası inşallah oralarda park ve bahçe yapacağız Allah izin verirse. Köylerimizde de yaşamı kaliteli bir hale getirmeye gayret gösteriyoruz ve çocuk oynayabileceği alanlar bulacak, kadınlarımız gidebilecek merkezler bulacak, çocuklarımız için Kur'an kursları inşallah yapılacak, okullarımız daha güzel olacak. Bütün bunlar inşallah sizin için yapılıyor. Bakın her yerde söylüyorum, bilmenizde fayda var. Şu anda Ağrı'da 2 trilyon 300 milyar Türk liralık yatırım devam etmektedir. 4 alanda çok büyük hizmet vardır. Birisi eğitimdir, ikincisi sağlıktır, üçüncüsü spordur, Spor Bakanlığı'nın hizmetleridir, üçüncüsü de belki de en önemlisi, dördüncüsü de altyapı hizmetleridir. Nedir altyapı hizmetleri? İşte yollarımızın, işte köy yollarımızın şark asfalt yapılması, menfezler yapılması, köprüler yapılması, çocuk oyun alanlarının yapılması, okullarımızın yapılması, İnşallah büyük köylerimizde futbol sahaları falan hep beraber bunları zaman geldikçe inşallah kanalımızda yapacağız. Dolayısıyla köylerimiz de yaşanabilir bir hale gelecek. Biz sizden çok bir şey istemiyoruz. Biz sadece diyoruz çocuklarımıza sahip çıkın, gençlerimize sahip çıkalım. Huzurumuzu bozacak olan fitnelere ve fesatlara fırsat vermeyeceğiz, onlara izin vermeyeceğiz. Çok şükür artık halkımız kötü insanların gerçek yüzünü gördü. Acı bir tecrübeyle bunu gördü. Allah'a şükürler olsun. İnşallah bir daha geri dönüş olmayacak. Ağrımızı 1-2 senedir huzursuz etmek isteyen insanlar vardı. Hatta insan da demiyorum ben onlara, yaratık. Bu yaratıklar ilimizin, Ağrımızın huzurunu bozmak için karar vermişlerdi. Ama el birliğiyle bunların kararlarını yok ettik. Allah'a şükürler olsun. Halkımız şimdi devletiyle beraber, milletiyle beraber huzurunu istemektedir. Biz de sizin için buradayız. Sizin hizmetkarınızız. Devlet Allah'a şükürler olsun vatandaşının hizmetini en iyi şekilde yerine getiriyor. Ben de ilim varisi olarak sizlerle her zaman beraberim. Sizin huzurunuz için buradayım. Size hizmet etmek için buradayım. Sizin ihtiyaçlarınızı karşılamak için buradayım. Fakirlerimize yardım etmek için buradayım. Dullara yardım etmek için buradayım. Engelli kardeşlerimize yardım etmek için buradayım. Her zaman söylüyorum. Kimin ihtiyacı varsa benim yanıma gelsin bu arada. Benim var bu köyde bir tane şehit vardı. Burada bayrağı da tanır. Onun mekanı cennet olsun inşallah. İnşallah. Allah bize de ölümlerin en hayırlısını nasip etsin. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum ben.